Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku señor Emro Zwerwer ku nos konosé komo polis, hefe di e sekshon di komunikashon di polis, pero awe ta sinta ku otro pèchi. Awe Emro ta sinta ku nos pa Politur. Nos ta bay papia di Politur algun dia siman pasá nei Politur a rebrand, ke men di a kambia kompletamente. Politur ta para pa Polis di Turismo. Nan ta konsentrá riba turismo, pero ya, mi mes no ke konta tur kos, ta p'esei Emro nan sintá. Emro, bon bini serka nos. Danki Valeska, danki pa e invitashon. Si. Awe nos no ta bay papia over di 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 atrako ku ku no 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 no. Awor ke nos ta bay papia riba un kos positivo ku ta Politur, pasobra segun mi esei ta su su meta, algo positivo, paso turismo ta booming pa Kòrsou, ke men nos mester sòru pa tene nos isla safe tambe. Korekto, sigur. Konta mi di Politur, pasobra Politur ta eksistí basta un par di aña kaba, awor aki el a kambia di struktura? Sí, bon, Politur ta eksistí mas o ménos dieskuater aña, na 2011, 2012 Politur a lanta. Esaki tabata un tempu ku, meskos ku awor aki tambe, ku turismo tabata booming, kresiendo, i bo tabatin tambe diferente atentado kontra turistanan, kasonan di atrako, ladronisia, kiebro den outo. Esei tabata motibu e ora ei pa mester a bini un organisashon tòg pa por a duna un man den e parti di seguridat pa ku turismo. Politur a kuminsá ku agentenan polisial, dus tabatin mas o ménos 12 agente polisial ku e organisashon a fia e tempu ei for di Kuerpo Polisial Kòrsou por a hasi e trabou di seguridat, mantenshon di órden públiko den e sektor di turismo. Nan a keda un kantidat di aña, pero despues a yega un momentu ku Kuerpo Polisial mes tabatin skarsedat di hende. Pues ora ei el a yama su hendenan bek i Politur mester a kontinuá, pasobra durante di e añanan Politur a mustra su derecho di eksistensia, anto esei tabata motibu e ora ei ku nos mester a buska otro alternativa pa tòg tene Politur na bida. Anto asina bo sabe e kambi'é? El a so awor ta un fundashon si mi ta komprondé bon. Sí, bon, el a kuminsá fe dje tempu ei komo un fundashon, despues ku polisnan a sali afó. Nos a bai pensa e ora ei kon tabata e manera ku nos por a haña hende tòg pa por a traha pa Politur, pasobra ta bon pa mi bisa ku e trabou di Politur ta eigenlijk un trabou polisial. Ya, ta e parti di mantenshon di órden públiko, seguridat, numa e ta hopi dirigí riba den e sektor di turismo. Pues e ora ei, na momento ku e agentenan di polis a bai bèk kuerpo polisial, e ora ei nos a bini ku un destaho públiko, kaminda e ora ei nos a bai wak tres kompania di seguridat privá pa asina ei nos wak kua ta esun ku tabata por a kumpli ku tur e eksigenshanan ku nos tabatin mester, pasobra nos a traha un tòr e tempu ei di manera ku nos por a wak Kua ta kumpli ku tur e kriterianan ku nos tabatin mester, i asina ei un a gana e destaho i for di e tempu ei bo por bisa nan a keda, e personal a keda ora mi a outsource, a outsource e parti di personal, dus nan a keda komo trahadónan di e kompania di seguridat pero trahando trabou di politur. Anto e aña aki, na aprel dje aña aki, tabatin posibilidat pa e Personal di seguridat ku e tempu ei a traha den Politur pa nan por a pasa over den e fundashon ku nan tabata ke. Ya, grasias na Dios tur a pasa over, pasobra nan tabata gusta e trabou, nan a kustumá kuné. Dus nan a pasa over den e fundashon, anto nos tabatin algun personal tambe ku nos a reklutá aña, dos aña pasá, ku a sigui un estudio. I awor aki nos a bisa ku nos tin 11 agente di Politur, sí, ku diariamente ta hasi e trabou aki. Sí. Nan no ta polis, nan ta agentenan di Politur, pero nan a sigui e e diferente entrenamentunan ku un polis ta sigui. Sí, korekto. Nan no ta agente di polis, nan tin sí e bafpol, dus nan ta buitengewoon agent van politie, polis extraordinario. Nan a sigui un estudio di mas o ménos ocho luna. Inkluso stage, dos luna di stage tambe. Kaminda nan haña diferente materia mesun kos ku polis ta haña i asina ei di manera ku nan por hasi e trabou pasobra nan ta bai keda enkargá ku e parti di tantu tumamentu di denunsianan simpel seka turistanan pero nan mester traha proces verbal tambe na momentu. Ku nan tuma nota di kalke insidente òf algu, pues ta p'esei nan mester a sigui e estudio ei di manera ku nan ta ekipá pa hasi trabou. Ke nan ta konsentrá mas riba e parti di turista, konta mi tiki mas si nan ta konsentrá e parti ku nan ta, por ehèmpel, kore na playanan, lugánan turístiko? Korekto. Nan, nos tin komo Politur nos tin tres, bo por bisa, tarea básiko sumamente primordial. Di cual e prome ta preventivo, es nan ta core tanto den auto, pero nan ta cana na pia, nan ta core riba bicycle tambe, den areanan turistico, playa ta un di nan, pero tambe tin otro areanan caminda turistanan ta frecuenta, ta bishita, dus nan tarea ta pa nan core preventivo den e area ey, Ku nan presensia e visibilidat ta sumamente importante pa e turista sintié sigur, pero tambe esun ku ke daña e fiesta pa por bisa sa ku hey, tin agentenan di Politur tin bista riba nos ke men di laga nos move for dje sitio. Un otro parti di e tarea ta e parti di yudansa agudo, manera bisa noodhulp, lokual ku polis tambe ta duna. Na komunidat e mesun kos tambe Politur ta duna na momentu ku un polis ta envolví den kalke insidente, sea ta un aksidente di tráfiko, nos tin diferente kasonan kaminda ku turistanan ta kai por ta un parti for di Seru di Kristof, bo tin kasonan lamentabel tambe kaminda turistanan a hoga. Òf bo tin otro kasonan di intermediashon tambe, dus tur e tipo di kasonan ei tambe nan ta atendé. Anto un parti sumamente importante di nos tarea ta e parti di loke nan ta yama nazorg, e sosten ku bo ta duna despues e turista. Bo por imaginá bo un kaso kaminda un turista wòrdu atraká, si e eksperensha ku el a pasa den Na nos isla aki di a wòrdu atraká, tin bia asta nan ta nan ta wòrdu maltratá aserka. E parti ta masha importante pa nos sigui atendé ku e turista mas aleu. Si bo tin si e tin ku bai hospital nos tambe ta bai hospital huntu kuné, nos ta keda huntu kuné. Tin bia tin turistanan di kruseronan ku ta yega ku sea ta pèrdè òf loke sea ta dualdu tambe nos tin ku atendé. Dus tur tipo di yudansanan asina ei tambe tin bia nan ta pèrdè asta nan dokumentonan di biahe. Por ta nan tin ku biaha mañana Dios ke òf awe tardi. Ke men bo ta haña ke hende di Politur. Sí, nan ta asistí. Sí, nan tin ku bai kuné na e konsulado. Nan tin ku bai kuné tur kaminda ke mester bai pa e por saka su dokumento, e tin bai imigrashon pa tuma un papel pa einan e por pasa fásil pa subi avion bèk. Dus nos ta kompañ'é i yud'é gui'é durante di e trayekto ei te na momentu ku e pasa imigrashon i ku nos sa ku el a bai paden i ku e ta riba e vuelo. Hopi kos. Hopi. Awor nos sa ku turismo ta kresiendo, turismo ta booming. Tin sufisiente, bosan ta sufisiente kapasitá ku bosan ta sufisiente sufisiente hende i tin sufisiente material, tin sufisiente outo, bike, tin tur eseinan pa por hasi e trabou. Nos un isla chikitu si, pero nos tin hopi bishitante. Hopi, si, nos tin hopi bishitante. Bo mes ta mira ku e aña aki nos ta kasi yega 700.000 bishitante, ke mende ta hopi i bo ta not'é tambe na nos sifranan tambe di lokualnan ku ta sosodé, nan ta nan ta subiendo. Ya, bo ta mira ku mas i mas bo ta haña bo ku insidente òf turistanan ta pidi yudansa etsetera. Dus ta nifiká ku bo mester amplia bo kapasidat. Awor e m'a papia di diesun hende, pero diesun hende no ta sufisiente pasobra bo tin ku tene kuenta ku nos tin un área ku nos tin ku kubri ku ta for di banda riba te banda abou. Danki Dios, a base di nos análisisnan ku nos ta tuma nota di dje, nos ta ripará ku despues di diesdos or, un or, no tin masha aktividat kaminda turista ta envolví den dje. Hopi bia e ora ei ya nan a bai hotèl kaba òf nan a bai nan apartamento na unda nan ta keda, pues bo no tin hopi kasonan kaminda turista ta envolví. Pero nos hendenan te na e momentonan aki ta traha den oranan di mainta i oranan di anochi. Ke mena no ta traha nachtdienst dus despues di diesunor. Pasobra nos no tin sufisiente hende. Nos tin ku kubri, mene a bisa, henter Kòrsou, ke mende tin bia bo no tin sufisiente unidat. Un unidat por ta tin ku bai pariba e mes despues ta te na Westpunt, bo sa, dus bo no tin sufisiente. Ta p'esei mes nos ta bezig awor aki, speaking e oportunidat ta abrí pa hende nan E ta abrí, solisitá. ke bo por soli, Sí, ok. bo por solisitá pa agente di Politur. Anto e idea ta pa nos yega na 15 agente, ya. Total. Total. Segun mi tòg ta tiki mes, No, no? 15 ku ta bai bini nobo. Aserka. Sí, Huntu ku e 15 diesunnan huntu ku ku e tin. 11nan, korekto. 15 nos ta bai tin, anto e ora ei, e 15nan ei ta esunnan ku e ora ei próksimamente ta bai kuminsá e estudio, ku lo dura mas o ménos 8 luna. Dus esei ta e parti di personal. Na momento ku nan kaba, nos ta spera ku tur lo kaba ku éksito, e ora ei nos tin 26 personal ku nos por kubri e área muchu mas mihó. Pasobra te ainda nos ta mira tin hopi aktividat ku antisosial nan ta kometé kontra turista, vooral kiebro den outo, ladronisia di nan pertenensia na playa, ke sei nan. Anto si e visibilidat ta mas tantu, bo tin mas hende riba kaya, bo ta evitá hopi dje kosnan aki ta pasa. Pa loke ta e parti di material ku bo a puntra mi, esei tambe ta hopi importante. Nos ta sumamente agradesido na Minister di Hustisia, Minister Hato, ku aña pasá a pone un montante basta supstansial disponibel pa Politur, pa asina ei nos por kumpra diferente ekiponan nobo. Nos tabatin, por ehèmpel, un flota di outo ku tabata hopi deteriorá, pues nos a kambia flota ei kompleto. Nos a stripe nan tur tambe, ke men Politur ta hopi visibel tambe awor aki pa medio di nan outonan. Esei tambe ta parti di rebranding. Pronto nos hendenan lo tin uniform nobo tambe, uniform un tiki mas agradabel. E un parti e ta nos a sòru pa e balansa entre ku bo ta outoridat, pero di otro un banda tambe bo ta atendé ku turista ke men bo mester ta. Bo mester tòg un tiki diferensia, no? Bo mester diferensia un tiki. Bo mester mas aksesibel. Juist, esei ta hopi importante ku nos a tene kuenta kuné. Ku e sèn ei tambe nos a drecha nos edifisio. Nos kantor prinsipal ta situá riba tereno di Sambil. Nos tin tambe un edifisio mas ku ta na Westpunt. Kaminda tabata e Warda Polis na Westpunt. E edifisio tambe nos ta drechando na e momentonan aki. I pa promé di ougùstùs nos tin un ofisina chikitu ku ta bai habri na Handelskade tambe. Tambe, ok. Nèt enfrente di e ferrynan. Dus einan tambe nos lo tin pa vooral e turistanan ku ta den área Si, di bo sa Punda. pone nan hopi sentral, no? So bo wak Sambil, den Punda, na Westpunt, ta ègt e lugánan sentral. Eksakto. Nos a spera ku pa otro aña ku Dios ke, nos lo por bai un tiki mas pariba den área di Jan Thiel nan, ya ora nos por kubri e isla kompleto. Pero na e momentonan aki ku e kantidat di personal ku nos tin, e tres nan ta sufisiente. Hopi bon. Nè mi di puntra bo si bosan tin bosan propio edifisio, bo a bisa mi si kaba, pero bosan tin bosan propio sentral tambe? No, nos ta traha ku sentral di polis. Ta p'esei bo ta mira riba nos vehíkulonan e number 911 i 917, pasobra tur nos meldingnan ta drenta via sentral di polis. Ya, esei ta fásil pa e turista tambe. E konosé e 911 kaba, ke menina ta yama 911 den nos vehíkulonan tur tin radionan di polis instalá, ke men di nos ta haña nos meldingnan via di polis i mi por bisa bo tambe ku nos trabou, nos koperashon entre nos kuerpo polisial ta magnífiko, ke men di nos ta traha masha bon mes ku otro. I na momento ku nos no ta trahando parti anochi, ta polis ta atendé si eventualmente tin algu ku tin di haber ku turista, ta polis ta atendé, anto mainta nan ta pas'é bèk pa nos na momento ku nos hendenan ta traha. Awor si un patruya di Politur topa algu ku no tin di haber ku un emergensia ku no tin di haber ku turista, nan por aktua? Sí, nan por aktua, nan por aktua, kòrda vooral si ta un hecho kastigabel ku men ta bisa op heterdaad, con la mano en la masa, tur persona por hasi detenshon, por aktua, nan tambe por aktua den e kaso ei. Anto bo ta haña bo tambe ku kasonan ku mirando ku nos a traha estrecho ku kuerpo polisial, nan ta notifiká polis i mientras tanto ta warda polis bin, nan ta purba di kalma i tene e situashon bou di dominio. Politur, nos tin Politur na Kòrsou, pero mi sa tambe ku, por ehèmpel, na Puerto Rico, San Domingo, nan tambe tin e tipo di organisashon aki. Sí. Bosan tin kontakto ku nan? Sí, Santo Domingo sigur ta un ku nos tin akuerdo di trabou kuné. Nos tin un par di aña kaba ta traha ku Santo Domingo, pasobra einan tambe nan tin Politur i nan tin tambe Sestur, ku ta hopi grandi, un organisashon sumamente serio tambe. Pasobra einan tambe nan ta haña hopi turista. Santo Domingo ta drai pa gran parti tambe na ekonomia ta drai rondó di turismo. Pues nan ta nan ta tuma e parti aki di protekshon di turismo sumamente na serio. Anto ta bon pa mi bisa tambe ku nan a yega di bini Kòrsou kaminda nan a duna nos hendenan diferente training. Nos tambe yega di bai pa nos mira kon e sistema ta funshoná ayanan. Tin mas pais den region ku tambe tin e konsepto aki di Politur i bo ta mirando ku dia pa dia e kantidat ta bira mas grandi. Mas o menos tres siman pasá mi tabata pa un konferensha na Colombia huntu ku algun representante di meyo i tambe minister Middelhof. Nos tabata un konferensha na Colombia, anto einan bo ta mira kuan e konferensha bai over seguridat den turismo. Anto einan bo ta mira kuantu pais pa grandi ku nan ta, pasobra biaha ta kere ta nos chikito aki so ta kere pa turismo òf ta mira turismo komo un parti ekonómiko importante. No, paisnan grandi tambe anto ku tin otro laga nos bisa produktonan ku nan por nan por sali kuné. Tòg ta duna hopi atenshon na turismo, pasobra e no ta bai solamente pa e parti ekonómiko, e ta bai tambe eigenlijk pa e daño ku por wòrdu hasi na bo pais na momento ku algu mester pasa un turista. Ya, antes ta karta nos a skibi ke men di e kos ei ta dura simannan, lunanan promé ku awor aki mesora, mesora e ta Bai online, plataformanan digital ta mesora ta bai. Juist, anto esei ta lokual ku bo no ke komo pais, dus e parti di protekshon ta hopi importante. I loke ku nos a mira na Santo Domingo tambe ta ku dor ku nan ta tuma e parti hopi serio, henter e parti di protekshon di turismo ta reglá den kurikulonan na skol kaba. For di chikitu muchanan ta siña riba e importansia di turismo, di kon nos tin ku kuida, protehá turismo etsetera. Anto nos ta kere ta algu akinan tambe mester kuminsá hasi. CTB a kuminsá kaba ku un programa asina. I nos tambe tiki tiki despues di nos rebranding aki nos ta drentando skolnan awor aki nos ta bayendo vakansi plannan etcetera pa bo laga e muchanan sera konosí ku e organisashon ku ta protehá turistanan anto dikon ta importante pa nan tambe hasié anto ora nan lanta ku e mentalidat aki krese kuné bo ta bai mira tambe ku Kada hende ta sinti ku nan tin un responsabilidat pa ku atendementu di un manera bon pa ku turista. Sí, e konsientisashon, bo ta kuminsá, bo ta kuminsá konsientisá e muchanan fo'i chikitu di e importansia, nan ta nan ta lanta kuné, nan ta lanta kuné, bo ta bo ta lanta bibando sabiendo ku e pa ta un pilar di bo ekonomia, bo ta bai skohe un trabou den direkshon i bo ta sòrg pa e hende ta. Pasobra nos tur ora nos ta bai afó, nos ke bai un lugá safe. Sí, sigur, sigur. Bo komprende? Bo ke bai un lugá kaminda bo ta sinti bo un tiki protehá. Sigur ku sí. Sí, anto esei ta, esei ta lokual ku nos ta hasi, pasobra awor aki nos tin nos Facebook, ku despues di e rebranding nos a kuminsá ta, nos a habiele i nos ta bezig tiki tiki riba dje. E mesun kos nos website tambe, nos website awor aki ta bou di konstrukshon, pero tambe ku nos ta bai tin pasobra Nos ke pa for di promé ke turista yega e sa ku tin un organisashon ku ta kèr pa su seguridat. Ta p'esei riba nos outonan patras tambe tin un slogan ku ta bisa We care for your safety. Bon manera? Dus pa e hende sa ku ey mi por bai trankil einanan pasobra Tin hende ta kèr pa mi. Anto no ta niun problema pasobra wak kos ta pasa tur kaminda. No ta na Kòrsou so i kos ta pasa ku turista tambe tur kaminda. Asta esunnan ku tin muchu mas atenshon i posibilidat pa por protehá turismo. Pero naturalmente bo mester sòru si pa e hende sinti e seguridat. Anto e seguridat ta ku bo t'ei, ke ta mira bo, dus ku bo ta visibel, ku bo ta kore den su área, ya, anto ku bo ta aksesibel tambe. No ta difísil. pa e yega serka bo i e sa kon yega serka bo tambe. Boso ta bende esaki òf boso ta hasi, nan mester yama un propaganda, por ehèmpel riba barkunan krusero afó pa e turista sa ku ora yega kinan kiko tin? Sí, esei ta lokual ku nos ta bai ta bai ta hasiendo i promové eigenlijk e produkto Politur. Nos ta bai hasiel tambe huntu ku nos partner, un di nos partnernan di mas importante prinsipal ta CTB. Ya, dus huntu ku CTB nos ta bai hasi esaki kaminda nos ta bai promové Politur internashonalmente pa donde sea ku e hende ta ku ta riba barku òf e ta planeando su vakansi, whatever, e sa ku akinan ku e bini e sa ku tin un organisashon ku ta kèrpe. Sí. Por último, tòg, bo sa un yamada na nos hendenan mirando kon turismo ta, mi no ta kansa di papia di turismo, so e ta mas bien e pilar di nos ekonomia awor aki. Bo sa un tòg un palabra di konsientisashon na nos hendenan? Sí, bon, nos ke, sigur di parti di Politur, nos ke konsientisá tur hende riba e importansia di turismo, no solamente pasobra e ta un pilar ekonómiko pa nos, pero E nòmber ku nos ta laga tras tambe ora ku e turista bai. Pasobra ta bon pa mi bisa, nos hendenan, nos agentenan di Politur, e satisfakshon di mas grandi ta no solamente ora ku nan a alga sosodé e turista anto ku nan por ta tei pa yuda, pero e manera kon nan ta kèr pa e turista ta tin diferente kaso kaminda turistanan a pasa den situashonnan desagradabel aki na Kòrsou, pero nan a bisa nan ta bolbe. Nan ta bolbe pasobra e trato ku nan a haña ta unu ku nan ta keda kòrda esei i no a keda kòrda e situashon desagradabel. Dus ta p'esei protekshon di turisto di turismo, kuido di nos bishitantenan, nos mester realisá ku ta un responsabilidat di nos tur i nos tur tin ku hasiel. Awor aki nos ta mirando ku den e parti di transporte ilegal tambe ta algu ta lantando kabes. Ku tambe tin su konsekuensianan negativo dado momento si algu mester sosodé ku e turista ei den un vehíkulo ku no ta sigurá, ku no tin e pèrmit pa por move ku turista. Pues laga nos ban hasi nos kosnan konforme regla manera mester ta Pa e turista ta safe anto pa e por bolbe tambe nos isla. Emro danki, mi ke manda bo ke bo ta haciendo un trabou, mi sa ku bo ta polis y mi sa ku bo ta na cabes di nos servicio, nos nos e departamento di comunicacion, pero awor ke bo ta haciendo un trabou ku mi ta kere nos tur ta sintié, nos tur, pasobra e turismo ora nos ora bo pais tin hopi turista bini ta nos tur ta ta gosa di dje. I ta hopi importante pa nos kuid'é. Definitivamente, si. Danki pa kompartí ku nos, Emro. Danki pa ta den e programa. Un plaser, danki pa e invitashon. I danki nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.